Libro parvo. Diketer hvaljenja presvetoj diti. Sminanje stvorenja hoću govoriti, zato ću moliti. Bože, tvoju svitlost, neh ti mi kratiti u tom punu milost. Ti si on kada kripost svakomu dilu nje i nje kipu lipost. S počtenjem čistinje, ti poni sad mene tako jur napravi. Jezik da po mene ča misal pripravi. Udahni duh pravi u mni ljubav tvoja, da sobom ne travi već je pamet moja. Bludeći ozoja s družbom starih poet.